Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch I chi gyd am ymuno ni eto y sil hwn. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi. Croeso cynnes iawn. Yr arglwydd yn galw ar Elias ar fynydd Horeb. Yno aeth I ogof I aros, a daeth gair yr arglwydd ato, gan ddweud, beth a wneud I yma, Elias? Dywedodd yntau, bu mi'n selog iawn dros arglwydd dduw y lluoedd. Cefnodd yr Efseiliaid ar dy gyfamod, a bwrw dallorau I lawr, a lladd y broffwydi a'r clefydd. My fi'n unig sydd ar ôl, ac ymaint yn ceisio feinio Sinai. Yna dywedodd wrtho, dos allan, a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd. Bu gwynt cryf nerthol yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creigiau o flaen yr arglwydd. Nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt, bu diargryn. Nid oedd yr arglwydd yn y ddaeargryn. Ar ôl y ddaeargryn, bu tân. Nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, distawrwydd llethol. Rwy'n dy weld yn sefyll rhwng y myrdd swrs. Gwrdd eich teilwng am holl ffyrdd, mai horan rwy'n dod yn abod. Dy fod yw'ch law gwrdd yr chair y byd. O am yr eiliad, y
sy'n rhagori. Wrth yr ychau pen ar y byd. O, ffrind pechadur, tir paelot ar y môr. Beth sydd i mi mwy iawn elwydd, ac eilinod gwael y llawr, tysdi o rwydd nad yw ei cwmni. Yw gystadleuaeth i yn nawr. O, am gael aros, pan dy gariad ddyddiau fos. Wel, dyma ni wedi cyrraedd sul olaf mis Awst. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni dros y siliau diwetha, dros dymor y gwyliau. Ac yn ôl traddodiad, mae mis Awst yn gyfnod pan bod nifer o weinidogion ac arweinwyr eglwysig yn cymryd hoi fach o'i gwaith i fod, cyfle i ymlacio. A mae'n bwysig iawn ein bod ni gyd ym mha waith bynnag i ni, mae'n bwysig ein bod ni'n trio dod o hyd i amser i ymlacio. Ond nid pawb sydd yn ffeindio ymlacio yn beth hawdd i'w wneud. Shwt i chi'n ymlacio tybed? Wel, un ffordd rydw i'n ymlacio yw trwy fynd i gerdded. Ac nid yw mis Awst wedi bod yn bryn o gyfleoedd i gerdded, a hynny ar ein stepyn drws i yma yn Sir Gar. Ac i ni yn ffodus iawn yn yr ardal hon, mae gyda ni'r arfordir a'r traethau bendigedig a'r clogwyni, ond hefyd mae gyda ni gefen gwlad, y bryniau'r mynyddoedd, y dyffrynoedd, yr afonydd a'r nentydd. Tueddu troi at gyfeiriad y wlad ac yn arbennig y mynyddoedd fydda i'n gwneud, a hynny'n bennaf oherwydd fanna wy'n cael bach o dywelwch. Bod fi'n gwerthfawrogi'n fawr iawn y traethiau bendigedig sydd gyda ni yn yr ardal hon, ond os eisiau tywelwch, i'r mynyddoedd bydda i'n mynd, a dydyn ni ddim yn bryn o fynyddoedd yma yn Hopie'r Sir. Wy'n ffilmo'r oedfa hon diwrnod ar ôl cerdded i Lyn y Fan Fach. Ac wrth gerdded i Lyn y Fan Fach ac wrth oedi ar y daith, gwrando a chlywed dim byd ond ambell i aderyn yn canu. Dim traffig, dim awyrennau, dim lleisiau, a hyd yn oed yr afon sawddau fel petai wedi tywelu am yr eiliadau hynny. Tywelwch pur, a mae'n beth prin iawn yn dywi. Ac oherwydd ein bod ni'n byw mewn byd mor stwrllyd, mae di mynd yn anodd iawn i ni ymdywelu ambell i waith. I ni fesyn ni wedi mynd i ofni tywelwch. I ni mor gyfarwydd â chlywed sŵn o'n hamgylch ni drwy'r amser. Cerddoriaeth gefndirol mewn tŷ bwyta neu mewn siop. Ac i ni hyd yn oed i ni'n dieddol o osod y radio neu'r teledu mlaen pan mynd i adre ar ein pen ein huner mwyn cael bach o gwmni yn y tŷ, bach o sŵn yn y cefndir. A'r canlyniad yw bod nifer yn ei chael un anodd iawn i ymdywelu. Wel, ymdywelu ni'n gwneud yn dyfe wrth weddio. Tywelu a dod yn rhydd o afel pethau'r byd, am ychydig amser, dod i bresenoldeb Duw. Nawr, os gymrwn ni arweiniad y llyfr gweddi hynna sydd gyda ni, sef llyfr y Salmen yr Hen Testament, fe welwn ni yn gyffredinol fod na ddwy fath o weddi yn cael eu cyfleu yn llyfr y Salmau. Gynta i gyd, mae rhai salmau yn cyflwyno gweddi o ymbil am gymorth, ac yn ail wedyn, mae gyda ni salmau sydd yn weddiau o ddiolch a mawl.
Ond ynghyd yn y salmau, mae yna un ffurf arall o weddi hefyd sydd fel petai'n cael ei boddi a'i chwarto gan yr ymbil a'r mawl a'r diolch. Ac mae'r weddi honno ymhell fod yn debyg i'r ddwy arall. Gweddi sydd â thawelwch yn un nodweddi. A wy'n credu bod Salm 131 yn enghraifft ardderchog o'r fath honno o weddi. A dyma gwawr i ddarllen y salm i ni nawr. Salm 131. O arglwydd, dwi ddim yn berson balch nag yn edrych i lawr ar bobl eraill. Dwi ddim yn chwilio am enwogrwydd nac yn gwneud pethau sy'n rhiannodd i mi. Dwi wedi dysgu bod yn dawel a diddig fel plentyn bach ymreichiau ei fam. Ydw, dwi'n dawel a bodlon fel y plentyn sy'n cael ei gario. O Israel, trystia'r arglwydd o hyn allan ac am byth. Ond yw un salm hyfryd. I ni'n clywed y salmydd yn dweud wrth Dduw yr wyf wedi tawelu ac wedi distewi fe enaid. Mae gweddi yn aml yn ddi-eiriau. Mae cymundeb tawel a Duw yn medru digwydd heb eiriau. Ac mae'r ddelwedd sydd gan y salmydd yma'n ardderchog fi'n credu. Ond yr wyf wedi tawelu a distewi fe enaid, a mae e'n disgrifio'r modd mae fe'n ymdawelu fel hyn, fel plentyn a fron i fam. Fel plentyn y mae fe enaid. Na chi ddelwedd hyfryd. Ac fe allwn ni ddychmygu baban bach yn crio ac yn gwneud sŵn mawr, ond unwaith mae fam yn cydio ynddo fe. Unwaith mae e'n mreichi ei fam, mae e'n tywelu. Mae'r baban yn cael ei ddigoni, mae'n cael ei fwytho, a mae e'n tywelu. A fel na mae'r salmydd yn disgrifio'r modd mae feddwl a'i enaid e'n tywelu ym mhresenoldeb Duw. A fel na mae cymundeb a Duw yn dyfe. I ni'n tywelu, i ni'n distewi. Sdim eisiau geiriau. I ni'n ymdawelu. Ond pa mor hawdd yw hi mewn gwirionedd i gael y tywelwch mewnol hwnnw? Hynny yw, fe allwn ni fod yn dawel, ac eto, fe all fod na drafodaethau mawr yn cymryd lle tu mewn i ni. Fe allwn ni ymdawelu o'r tu fas, ond fe allwn ni fod yn trial ymgodymu a phob math o leisiau a heriau oddi fewn i ni. Geson ni storm ar y maes carafannau, echnos, tyrfau a llyched, neu falle bod chi'n galw nhw'n fellt a thrannau. Ond y mywydau nifer, nid y storm y tu allan sydd yn ei gofidio nhw. Mae'r storm honno'n diflannu o fewn ychydig oriau. Ond mae'r storom sydd y tu mewn yn medru para llawer hirach. Ac bod tywydd wedi gwella tu fas a'r haul yn gwenu arno ni unwaith eto. Nid felly storm y tensiynau a'r gorbryder a'r gofid sydd yn medru bod y tu mewn i ni. Mae cael y tywelwch mewnol hwnnw. Cael tywelwch meddwl, ymdawelu'n heneidi y mae e'n dipyn o gamp yn dweud. Mae'r tywelwch mewnol yn golygu cydnabod nad yw ein gofidiau yn mynd i'n llethu ni. Mae tywelwch mewnol yn galw am adael i Dduw gymryd y pethau sydd y tu hwnt i'n gallu ni i ddelio nhw. Mae'r funud lleiaf o dywelwch fel yna yn rhyw fath o seibiant sanctaidd. Munud sabothol, cadoediad gofidiau. Rhyw brofiad fel yna oedd gan Iesu Grist yn y cwch ar fôr Galilea ynddo fe. Tra bod y storm yn rhio a'r disgyblion yn ofnus, yn debyg iawn i'n unau ar adegau, yn gorbryderu ac yn anabl i dywelu'n gofidiau. Roedd Iesu yn cysgu'n dawel yn y cwch. Ond mae Iesu'n dod ato ni hefyd ac yn tawelu'r ofon a'r gofid sydd y tu fewn i ni. Ymdawelu ac ymddiried yn un sydd yn abl i dawelu'r ofnau, yr ofnau na fedrwn ni tawelu ar ein pen ein hunain. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw, tored y leferydd sanctaidd ar ein cliw.
Ond mae yna rhyw baradocs yma yn y geiriau mewn does, wrth i ni ddweud bod Duw yn siarad yn y tawelwch. Hynny yw, pan i ni'n meddwl am rywun yn siarad, i ni'n meddwl am lais, lleisiau, geiriau, llais mawr sydd fel arfer yn creu argraff. Gyda sŵn mawr y clywed yr arglwydd yn siarad am Moses ar fynydd Sinai drwy fellt a therannau. A chanrifoedd yn ddiweddarach, fe ddychwelodd y proffwyd Elias i'r union fan honno i'r un mynydd, ac fe brofodd yn trai hefyd storom a deiargryn a thân fel i gyndeidiau, ac mi roedd e'n barod i wrando ar lais Duw drwy'r tarannau. Ond nid fel na oedd i y tro hwn. Ar ôl i'r sŵn dyweli, fe glywodd Elias yr arglwydd yn siarad ag yn y distawrwydd. Ar ôl hyn, hynny yw ar ôl y storm, ar ôl hyn, bu distawrwydd llethol. Medde'r hanes yn llyfr cynta Brenhinoedd. Bu distawrwydd llethol. Wy'n credu bod profiad Elias yn dangos i ni nad yw Duw am greu argraff arno ni gyda rhyw synnau mawr bob tro, ond dymuniad Duw yw i ni i ddeall lle a'i dderbyn mae e'n dewi siarad â ni yn y tawelwch. A'r geiriau tawel hynny sydd yn creu argraff yno ni, ynddo fe? Y geiriau tawel hynny sydd yn tynnu ar danau'r galon ac sydd yn newid y galon hefyd. Pam o'n i'n blentyn, ambell waith fydde galw ar mam a dad i ddweud y drefn wrthai. Mae'n anodd credu hynny, ond nhw'n i yn gwneud ambell i beth bach drwg, cofiwch. A pam oedd angen dweud y drefn wrthai, wel, mam bydde'r un a bydde'n codi llais, a dad bydde'n dweud yn dawel. A chredwch i fi, roedd geiriau tawel a phwyllog y naill yn cael mwy o effaith arna i na'r llais uchel y llall. Ac mae llais tawel Duw yn fwy abl i newid ein calonnau nac unrhyw lais mawr awdurdodol. Roedd y storm ar fynydd Sinai yn chwalu creigiau, ond roedd llef ddistaw maen Duw yn abl i dorri'r galon garreg. Ac fydden ni'n meddwl bod llais tawel Duw wedi creu mwy o ofon ar Elias na'r storm. Oedd e'n gyfarwydd â phresenoldeb Duw trwy fellt a therannau a deiargrynfeydd, ond roedd ei glywed yn dawel yn llawer mwy anghyfarwydd iddo fe, ac yn creu llawer mwy o argraff arno fe. Mae bod mewn tawelwch yng nghwmni Duw yn rhoi cyfle i air Duw gyrraedd pob cornel guddiedig o'r galon. Yn y tawelwch, i ni'n stopo cuddio oddi wrth Dduw. I ni'n rhoi cyfle i oleuni Crist ein cyrraedd ni, i'n iachau ni a i'n traws newid ni. Yn y tawelwch, daw Duw ato ni yn hannog i ollwng gafel yn o gyfidiau na fedrwn ni cario, a'i hymddiried yw gryfder ef. I ni'n medru cuddio tu ôl i synnau'r byd ar ardegau yndyn ni. Pwy fwyaf o sŵn a wnewn ni, pwy fwyaf i ni'n cwato. Ond mae tawelwch yn ein dyn noethni ni, yn ein gwneud ni'n dlawd. Mae tawelwch yn ein gwneud ni'n ostyngedig. A phan fyddwn ni'n dawel ac yn dlawd, pryd ni i ni'n rhoi cyfle i Dduw gydio ono ni a'n cynnal. Yn y dwys ddistawrwydd dywed air fy niw. Tored y leferydd sanctaidd ar ein cliw. O fendigaid athro, tawel yw yr awr. Gad i'n weld y wyneb, doed y nerth i lawr. Amen.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnw sy'n y nefoedd. Edrych arno ni nawr o ddiw, wrth i ni ymdywelu gyda fron di mewn gweddi. Diolchwn i ti am gyfle i ddod yn rhydd o afel pethau'r byd, yn rhydd o fwrlwm a phrysurdeb bywyd, a dod gyda fron i ddaddoli. I ni'n dyfoli di arglwydd yn dad, mab ac ysbryd glân, oherwydd mae ti ath y dyn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. Cyn ni'n diolch i ti hefyd arglwydd am dofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Ac ni'n gweddio am derweiniad yn ystod yr wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Ac wrth i ni fwrw trem yn ôl dros yr wythnos ddiwetha arglwydd, ni'n ymwybodol iawn i bod i wedi bod yn gyfnod cythryblus iawn yn ein byd ni. Cyn ni amweddio'n arbennig y bore hwn dros bobl Afghanistan, dros y ffoduried. I ni amweddio hefyd dros ein cyfeillion yn Haiti, sydd wedi cael ei heffeithio gan y ddeiargryn ofnadw. A dyma'r sefyllfaoedd ni'n gwybod amdano'n arglwydd. Ond mae yna nifer fwy. Mae yna nifer o fobl yn wynebu oriau'r dydd heddi neu oriau'r nos, pal i bynnag maen nhw'n byw mewn ofn a phryder a phoen. Dyw eu henwen nhw ddim yn hysbys i ni. Dyw eu hamgylchiadau nhw chwaith ddim yn hysbys i ni. Ond i ni'n cymryd cysur o dad yn y ffaith y fod ti'n gwybod am amgylchiadau bob un o dy blant di. Ac mae ond yn iawn o dad ein bod ni'n cofio bob un ohonynt mewn gweddi yn awr. I ni'n gweddio arglwydd dros ddiogelwch pobl yn ein byd ni. I ni'n gweddio am heddwch yn ein byd ac am y tywelwch mewnol hwnnw yn ein calonau. Y tangnefedd hwnnw sydd goriwch pob deall. Y tangnefedd hwnnw na all y byd ar ei orau roi i ni, nac ar ei weithaf ei ddwyn oddi arno ni. Helpa ni arglwydd i ddod o hyd i funedau o ddistawrwydd yn ein byw bob dydd. Mae rhithr bywyd yn ein cario ni o awr i awr ac o ddydd i ddydd o dad, a ffrin a gefn ni gyfle i ymdywelu. Ond helpa ni yr wythnos newydd hon i oedi bob nawr ac y man. I oedi ac i feddwl ac i ystyried, ac i fyfyrion dawel. Mae angen tywelwch yn ein bywydau ni arglwydd, mae wedi mynd yn byth prin iawn. Ond un peth yw tywelwch allanol, peth arall yw tywelwch mewnol. Ac wrth i'r byd rhithro heibio'r tu allan arglwydd. Helpa ni i ymdeimlo â bresenoldeb di yn tywelu'n hofnau. Derweiniad di yn dangos y ffordd i ni ac yn gwneud yn amlwg yr hyn sydd falle'n gymleth i ni. Bugeilia'n calonau ni a'n meddyliau ni o dad a thlan ysbryd. A boed i ni bob yr un ohono ni, ymdeimlo ar tywelwch hwnnw, sydd y tu hwnt i bob deall. Gofynnwn ni di hefyd arglwydd i faddau ni bob bai a phechod yn derbyn di. Achos mae eisiau dy fyddeiant di arno ni. At bwy arall allwn ni droi dwed. Pwy arall byddai'n bodlon ein derbyn ni fel yr un ni, ac eto'n dal i'n caru ni o'n ti dy hun. Maddau ein beia felly, a helpa ni arglwydd i blygu ddywyllus di yn unig, ein bod ni'n cyfaddau fod i'n anodd iawn gwneud hynny ar adegau. Diolch i ti arglwydd am y cyfle hwn o gael siarad â thi wrandawr pob gweddi. Ac fe gyflwyno ni'r weddi hon ynghyd â phob gweddi arall, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, a'n dysgodd ni wrthweddio
i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw. Deled y deyrnas, gwyneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Der o'i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddyiwn unna i'n diledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni'r rhag drwg. Cynnes eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Diolch yn fawr iawn i Gwawr a Lowri am gymryd rhan. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Y gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.